Tērā ia te whakapae a te whānau o Waipareira kua haukotia e rātou te hiahia o Oranga Tamariki kia kāhake atu i ngā pēpi Māori e rua i ō rāua māmā i te hōhipera o Waitākere i te uru o Tāmaki Makaurau. Kei a Te Rina Kōwhai ngā whakamārama. He hapori Māori e mahi tahi ana i te ata nei, hei hāpai i ngā māmā tokorua e whakapae nei e te whānau o Waipereira i whai kia ka hākina atu e Oranga Tamariki. We're just down the road here and they never contact us, never. And so our social workers came up and organised a very good result for both families. If any of those babies was at risk, we would have supported an uplift, right? But those mothers were not problems, they're solutions waiting to happen. And what Waipareira can bring is solutions. I haere ngātahi a Tamihere me ngā rangatira Māori nei ki te tūtaki i ngā whānau e rua. Tā Oranga Tamariki, ko tō rātou pupuri ā-ringa i te ture, me tō, tō rātou mōhio he pirihimana ki tō rātou taha, haere tōtika atu ki te tiki i te mokopuna. Horekau hakaro tu atu i tēnā. Horekau hakaro ki te whānau, e mea ana rātou hei oranga mō te pēpi, e kororohi ake atu ana rātou mō te tinana o te pēpi. Ka pēhea te whakapapa a te pēpi nā? Ka pēhea te whānau, te hapū me te iwi o te pēpi nei? Horekau hakaaro ki tēnā mea. I te wiki nei, puta ai te ripoata o te kūkū o te manawa, me te kite ake i te kaikiritanga me te kore manaaki mai i ngā ringa o Oranga Tamariki ki ngā māmā Māori. Oh, elated. One mum just had to express and leave to go and sign an affidavit to put to bed completely the uplift order, and the other whānau are very happy too. Listen, we sorted out accommodation in 5 minutes for them, which was an issue. But, but that's easily done, you know. I ngana te karere ki te kōrero ki a Oranga Tamariki, engari auare ake. Me te aha e kōkiritia ana he pakirehua e hāngai pū ana ki ngā whakapae. Te Rina Kōwhai, Te Karere.